وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. Óde wa zibá asé, wa ye atifa. Ar maatuf alai tuaidde óile, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Tóile واذكر نعمتي, yad goró añár niyamotore, إذ, zettót, آتينا, aññí diyí, موسى, Musa alaihissalatu wassalamore, الكتاب, kitabore, والفرقان, ar Furkanore. Tóile Musa moful óiye, كتاب maatuf alai, wa horfe ataf, Furkan maatufa. Tóile dinúwa miler mofule sáni eriya. Kitabore di, kitab honnúa ibá? Tourata. والفرقان, ar Furkanore di. Furkanottún ekkán murad óilde hók adde batilore forok goríya cízuggo di. Hók adde batil forok gorón, halal haram forok gorón, jayez najayez ki goríya forok goríya. Ekkán. Dui lombor murad óilde Furkanottún mujeza. Te Allaye Musa alaihissalam ki diye? Mujeza ókkol diye. Asá zibá asé ibá bari maille duniya bák ói zargói, felaile háf boni zargói, iyót bout cíz ódde none, iyót baida. Te bicí mujeza ókkol diye, Furkan, mujeza. Tin lombor hotá óilde ki? Hás modot. Musa alaihissalamore Allaye ki diye? Hás modot ókkol diye dé, híyan hoódde murad. Furkan. Yá arekkán murad óilde ki? Córi ahkam, córiyotor ahkam. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان, ar zettót mane aññí di Musa alaihissalamore kitab ar Furkanore, kiyólla di dé? لعلكم تهتدون, tuáñra hedayet faibálla, tuáñra rasta faibálla, إلى التوحيد, touhidor ikká. Ayat ar gozaiyum ar, incállah. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل. Wa zibá ze atifa óilam dé, iyar maatuf alai óilde ki? Ni'motir ikká wa. واذكر نعمتي, añár niyamotor yad gor. Yad goró Boni Israil, إذ, zettót, قال موسى, Musa alaihissalam hoiyé, لقومه, nizor koumore. Tuñí Tourat loi foóñiccé goi, aññí baade deké de hálot obostá nilla, Samiri ki banai felaiyé, gurussó banaiyóre, but banaiyóre fuza gorá jari gorí de felaiyé. وإذ قال موسى, zettót Musa alaihissalam hoiyé, لقومه, nizor koumore ki hoiyé, يا قوم, ó añár koum ókkol, قوم hoiyóre ki accíl? Yaye mutakallim uggwá accíl. يا قوم, ó añár koum ókkol, إنكم ظلمتم أنفسكم, hákikotor mazé, inna, tahakik lai dé. Yakinan, hákikotor mazé, إنكم ظلمتم, tuáñra zulum goijjó, tuáñra nuksan goijjó, أنفسكم, tuáñra nofsore, tuáñra janore, tuáñra janore tuáñra ki goijjó? Nuksan goijjó. Basabiya, ki goríyore? باتخاذكم العجل معبودا. Tuáñra banaiyóre gurussóre mabud. باتخاذكم العجل معبودا. باتخاذكم, tuáñra banaiyóre, العجل, gurussóre, معبودا, إلها. Ilahan banaiyóre, tuáñra Allah banaiyóre, nauzubillah, tuáñra janore, tuáñra killa nuksan goilla. Ittikhadhottún ibá, ijala zibá asé ibá nosób óiye dé moful bana foribó. Mane mosdor hoóde ín ki goré, feél dóilla amol goré dé, tel lagaiyé dé, إضافة المصدر إلى الفاعل إلى المفعول. Tóile ittikhadh ibá mosdor, idafa, kum zibá asé failor torof óiye diya, al ijla kiya moful, tóile nosób óiye dé. Tóile tuáñra janore tuáñra nuksan goijjó, tuáñra banaiyóre ijalare mabud. Tóile notija, zeto zulum fa giyé, ítarattú ki gorá forer, fa sababiya, notija ki, فتوبوا, tubu, tuáñra tuba goró, tuáñra ki goró, toba goró. Ila bari'ikum, tuáñrare foida goijjé de íbar torof. Bari mane foida goróiya. Tuáñrar Halekor torof, tuáñrare foida goijjé de, e Allar torof tuáñra ki goró, tuwajjo, yáni toba goró. Yá toba hondilla yíane dahái der. Faqtulu anfusakum. Yáni tuáñra kotol goró, tuáñra nofsore tuáñra. Yáni ba'dukum ba'da. Mane baáz nofsóye baáz nofsóre ki goró, kotol goró. Zitará niki mana no goró, hítara mana goijjó, mana fuza goijjé dé, hítarare ki goró, kotol goró. Yá surot. Dui lombor surot, tarikh ot yían likké, zitará niki giya but fuza goijjé, gurusso fuza goijjé, hítara hátar banaitté agara diyé. Ek dhákottú, ar dhákottú mukabela mikká. Tó dou diyé, tó dou diyóre ezon ezon haço. Títara ite háitte, ite háitte, haram okkol hoitta zai fúrai giyé. Ílla surot asé. Yíano tarikh ot likké. Tóile faqtulu anfusakum, kotol goró tuáñra, tuáñra nofsóre, yáni baáz baázre ki goró, kotol goró. Tóile beggún ki kotol óiye niya? Zetará niki mana no goré tarái baiccé, mana goijjé tarái baiccé. Yían mare 70,000 foijjonto ki óiye buli hoór, kotol óiye yían hoór. Aró lekké de, zettót harahari cúru óiye, héttót andár ói giyói. Amatta Allah, amatta fór gorí félaiye. Fór gorí Musa aláihissalam ore dekké. Allah ttú dua maigge, Allah, endilla óile koum de fúrai zaibo. Te Allah ye ki goijjé, bos goijjé, bos goró tóile. Toba añí kobul goijjí, ar harahari no dó. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Zalikum, hénnan, honnán, Musa nile kotol. E kotol ziyán asé yían, khairun, beci bála, lakum, tuáñralla, tuáñrar hók mare, inda bari'ikum, tuáñrar Robor nozdik, tuáñrar Robor hañsé, tuáñrar Robor nozdik, zekkán ki asé, zekkán kotol asé, yían beci behétor. Kiyá toba óiye dé, toba goijjé mottor, ahérator azab ki óiye, basi giyé. Fataba alaikum, tóile Allah ki goijjé, tobare kobul goijjé, tuáñrar tobare Allah kobul goijjé. Fataba alaikum, Allah tuáñrar tobare kobul goijjé. Kiyólla goijjé dé? Innahu, hakikotor Allah hoó de íba, huwat tawwabur rahim, tobare kobul goróiya, ar rahám goróiya. Yá niyamot arekkán zikir gorér. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Wa horf atof, maatuf alaih honné hoilam. Wa uzkur ni'mati, zikir gor añár niyamotore, iz, zettót. Tóile yala e kitab de añí foóñsce gái. Tourat hoó de íba añí foóñsce gái Boni Israilor hañsé Kuhi Turottún. Toi ya Boni Israilor hañsé añí foóñsce gái, añí ba tará ya hoi, foila ki hoiyó de, e Boni Israile añárar uggwá kitab ano, kitab motabek soli fare fán. Ya zettót ainné hotá uldha ói giyé yala. Ki hoó cúru? Ya íba Allar kitab diyan añára keéngorí biccác goittám? Te añárar ekká biccác diya foribó. Toi biccác ki? Biccác tará ki maiggé? Añárattún Allar kalam diyan Allattú hoó foribó, añárattún Allar awaz fúna foribó, héen hoiyó. Te héen hoiyé mottor yala. Te Musa alaihissalame yían Allattú dua goijjé, Allaye hoté yíanore ki goijjé, kobul goijjé. Tóile indi manúic ókkol logi giyói dua. Te ziín sordar ókkol asé, e sordar ókkol e loiyóre óde Kuhi Tur zai foóñsce goi. Ya foóñsce mottor Allah taala yóde zubane tarár fúnaiye, e Allar kalam diyan. Fúni baade taráttu aró bigiri giyói. Hóde añáráttu sóge dehá foribó. Allaré sóge dehá foribó taráttu. Yá to sóge dehá foribó, zettót hoiyé, naformani cúru óiye, toi Allah taala ye, yá uggwá bijili aiccé, ottún, e bijili ba zure tará bihúñc ói mori giyói. Yá baás ki ódde uggwá awaz, cík, uggwá cík uggwá diyé, forishta tók, to ze honó sót cík uggwá aiccé, kikkisani uggwá aiccé diya, híbar ki loiyóre, háibar loiyóre, dhor loiyóre mori giyói. Tiya mori giyói mottor ya Musa alaihissalam ódde ya te tomacá, Yián de koumor hañsé zaile mottor koume hoibó de, ze honó surot hoó de, itarare de Musa alaihissalam mari félaiye de, héngori ekkán cekwa goribo, bodnam óibo, tuhumot lagaibo. Héngori Musa alaihissalam Allattú dua maigge, te Allah taala e dua kobul goijje, tarare ki goijje, Allah taala amattú ziyada goijje. Ziyada goródde októt mare, ezzone ziyada goijje, híte ziyada óiye, ar ezzon ziyada ódde, híte sóge dekér, ítar uore dekér, ítar uore dekér. Tará sóge dehá, dehá gorí Allah ki goijje, ziyada goijje. E ayat ibá hoódde. وإذ قلتم, zettót mare tuáñra hoiyó, يا موسى, ó Musa alaihissalatu wassalam, لن نؤمن لك, totally añára ekin nogoríyum, biccác nogoríyum, لك, tuáñr hotáre. Tuñí ibá Allar kitab hoiyóre zekkán añárálla ainno, añára ibá Allar kitab de yián, totally añára tuáñre biccác nogoijjum. Hoótte goijjum de. حتى نرى الله جهرة. Last, hatta intaha. Hóde yahá tok ke añárattún dehá foribó Allare kullum kula. Cúddo sóge dehá foribó. Kullum kula sóge loi dehá foribó. جهرة. E جهرة ibá ki de hál wa ki de wa. جاهرين eriya. Tóile hatta, yáni zetókkal añára niki kullum kula, zahér bahér, sóge no dekí, etókkal añára ki nogoijjum, biccác nogoijjum. Iín ziín niki Musa alaihissalam koum loi giyíl, Kuhi Turor mare, e Allar hotá fúni baade ultha hotá hoilé de eriya. Boni Israil bor dhain no ya, ucóno dhai uwá ziín giyíl Kuhi Turor mare tará hoódde. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Añára totally biccác nogoijjum tuáñre, etún foijjonto ya, zetún foijjonto añára no dekí Allare kullum kula, جهرة، جهرة. Te Allah naraz óiye, te Allah azab de fare. فأخذتكم الصاعقة. Aiyóre loiyé tuáñrare sa'iqaye. Sa'iqa أخذت feelor fail. كم tuáñra Boni Israilore. فأخذتكم الصاعقة. Tuáñrare aiyóre loiyé hone sa'iqa bijiliye. Yá uggwá cík, uggwá awase. Te tuáñra mori giyó goi. وأنتم تنظرون, ze hálot mare tuáñra sai accíla. Yáni bijili aiyédde karak zibá asé, sa'iqa hoilé, thárar mare zibá oin uggwá ibá, oin ibá iya. E oin ibá aiyédde yián tuáñra sóge sai accíla. Ekkán. Ar tuáñra ki óila? Háiran mikká ógila goi. Yáni mubhut mikká, ahmak mikká ógila goi. Ei diniyan mana loi aijjó تنظرون tún. Te yián ekkán ehsani no ehsani. Te Musa alaihissalatu wassalam dua goijjé, duar baade ki óiye? ثم بعثناكم, ar motto añí tuáñrare duniyar noiya zindigire dilam. من بعد موتكم, tuáñrar moutor baade. ثم بعثناكم, tarfore añí tuillí tuáñrare, من بعد موتكم, tuáñrar moutor baade. Kiyólla tuillí de? لعلكم تشكرون, take tuáñra cúkuriya goríballa, ebadot goríballa, Allar hotáre maniballa. Yala ar uggwá ayat mare, وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Yián ekkán niyamot. Te ze yala Boni Israil doriyare faraiyore zai foóñiccé goi moidaneti Wadi Sina mare. Toi Wadi Sina hottú asíle hoilé, tarikh ot lekédde 10 mail bóle. Murabba 10 mail eri, hér uddá asíl eriya. Te zai foóñiccé goi, zaibar cómot kissúye hána tána túra mura logiyé, ar thamu thamu túra mura logiyé. Tóile zai foóñiccé goi, foóñsi baade ére thambu yó fari giyói, hána yó fúrai giyói, ya há no foronne. Te ekdom Musa alaihissalamore aros goijjé, añárattún hána nai, háiballa faní nai, toi uttú saiya nai, sába nai, gór nai. Toi ar rait óile ki ó, andár ói zagói. E hotágan Musa alaihissalatu wassalamore Boni Israil ki goijjé, aroz goijjé. Tóile Musa alaihissalam Allattú dua goijjé, Allaye dua zoriya diyé. Tóile tarare sábaye diyé, uggwá miyula aito, te miyula ibáye sába dito, dola miyula ngor. Dola miyula ibáyore tarare ki sába dito. Ar hítaralla monno soluwa diyé hána, monno hoilé gasór gúmor dhoilla bóle, gasór gún asé diya, gasór gún, he mane he cókol eriya, héinla eriya. Tóile híba dud asé de, dudor tore dola, modúr tore ki miçá, héinla mon, híba, cis híba. Híba bóle subaye sadek dol hoijja agottú loi dóri foribó de, gasór mare héinla fore de eriya, belulli motto boni zagói de eriya. Toi zattú zedún lage zedún loiyóre raké de eriya. Ar uggwá soluwa diyé, soluwa de uggwá faki eriya. Fiyañzor tore ekka dhoóñr mikká héngor faki íba. Íba mane házinna asór baade aito. Aile mottor manúic ókkole dórito, dóriyore, zattú zettuwa lage héttuwa eriya, toi dóriyore fagaiyore háito. Toi ítara hono dóille no dáito goi. Te Allah ma ai mosjid. Hono fagaiya hána dide no ya, tara fagai háito duwa. Tóile mon adde soluwa eriya. Te mon hoilé zin mani ehón tarikor mazé lekédde aró zin modú asé bóliya, hé modú hín monor 70 issár ek issá miçá héng ódde. Yá aró hédun miçá accíl, hédun moza accíl eriya. 70 issár ek issá moza faiyé de modú. Yá un hoilla moza hono, alhamdulillah. Allaye diyé niyamot tarare. Tóile soluwa hoó de íba mani uggwá faki eriya, zibá házinna aito, ítara dóriyore, buniyore fagaiyore háito de eriya. E mon adde soluwa. Tóile sábaye diyé, monno soluwaye diyé, hánaye diyé tarare, hoto niyamot. Toi ar faniye diyé wa, hájaror mar bari maille, zibá niki hájar, fattór uggwá hoiyé de wa, fattór bari maille, fattór íba mani íbar andaz cóñro buli hoór, ek hát ek hát buli hoór, murabba ek hát ek hát. Sair kuinna eriya. Te baruwa gobila accíl, baruwa gobilalla ki neilto, baruwa cacma neilto deri, fani neilto deri, te fani faiyé. Fani neilto de mani bari maille, fani neilto, bari aggwá maille, fani ki de boni zaito. Te zikká zabar ikká, fattór fúañti loi zaito. Yá fattór íba hontú aiccé, hon fattór héng gorí hoilé, te baáz ki hoódde ki, Musa alaihissalatu wassalame gaa dúille wa, gaa dúille hoorore fattór loi zille, fattór íba Musa alaihissalamor hoor loi dáil goi, e fattór híba buli hoór. Ke dáil goi de kiyólla, Musa alaihissalamor cékuwa goittó wa. Mani, íba ekkán agor nobi hísabe, ze honó nobi ókkol ekka háiya porda, ekka corom, tará ekka gaa lebo. Te to maincé hoitó bútore biyaram asé, etolla e lenda una gaa no dúre de. Ki hé thaimor mazé beggúne foure laimore lenda una gaa dúre de. Te Musa alaihissalamor gaa dúre de Allar hédmot. Te fattór íbaye hoor loiyóre Boni Israilor maincór dhaim mole zaiyóre daháilo, saádde kessú nái. Te tuáñra ekkán eckal no gorónne, sual no gorónne. Te Musa alaihissalamore yián biyaram nái de yián oinno hédmot loi dahái no faitto né. Te lenda una dahái yián ekkán giyan óniya, ekkán betor mikká óniya. Hóde yiánor juab diyé de kitab uggwá mazé, hé thaim híbar mazé lenda tákon, corom zaga dekon, yián aib no accíl. Ehón endilla bout zagar mazé guná goitté goitté aib no táke de niya. Amerika London zaile ki shirt pant fiñdiyóre maiyafuain berar din ki aib niya? Aib no ór. Kiyólla ki rosom ói giyé de. Hé thaimor mazé ki no accíl, aib no accíl. Hé dóronor beizzuti no óiyo. Te ar baáz ki hoódde fattór híba, Adam alaihissalatu wassalame jonnottú ainné de fattór híba. Jonnotor fattór híba. Tóile diyan failam, íba jonnotor fattór. Ar baáz ki hoódde íba Kuhe Turuttú loi de fattór íba. Kuhe Turuttú loi de fattór. Tóile tinnán ki asé? Razi asé de eriya. Tinnán hotá eriya. Ekkán óilde ki fattór uba, ze fattóre Musa alaihissalatu wassalam hoorore loi dhail goi fattór íba. Ar baáz ki hoódde ki fattór íba jonnotottún añárar nobi, añárar baf Adom jonnotottú loi ainníle fattór íba. Toi tin lombor wajá óilde, tin lombor hotá, Kuhe Turottún loiyé de fattór ibá. Ar zeén ók, toi taráre Allaye ki ókkol di, niyamot ókkol diyé. Te ar ki hoiyé, tuáñra mon, ar andár hoódde, e andáror lage batti di, Allah taala ki dilo de, mani foór dilo de, dinor mazé zaitó, raittó foór óito deri, uggwá hámar dilla gorí, batti uggwá dilo de. Ziyán magge yían diyé taráre, Boni Israilore. Hé etebare tarár uore hás hás niyamot ókkol beci asé Allar. Nobi ókkole dua goijjé, taráre diyé. Iín ódde hás hás niyamot. Toi tará de monar de sóluware cúndor gorí háito hoiyé. Háito hoiyé de añí rizuk din háiba de. Háito hoiyé de re no basaibá. Toi no basaibá. Tar iínor bodolar mazé ar hono no magibá. Cúdu iín háiba de. Toi sai. وظللنا عليكم الغمام. Wa horfa atefa, واذكر نعمتي, zihir goró añár niyamotore. وظللنا, ar añí ki goijjí, sába di, عليكم, tuáñrar uore, الغمام, miyúlare. Sába maiggó, sába dilam. Tiya búk laiggé, hána maiggó, hána di. وأنزلنا عليكم المن والسلوى. Ar añí lamaiyí tuáñrar uore al-manna, manna hoóde, mon hoóde inore, was-salwa, salwa hoóde inore. Manna salwa añí tuáñrare diyí háiballa. Ya tuáñra ki goró? كلوا, tuáñra Boni Israil hoó. من طيبات, pakiza, pak saf hána. ما رزقناكم, ze pak saf hána añí di tuáñrare, rizuk etebare tuáñra añí ze pak saf hána ókkol din tuáñra hoó, hái furai felo. Basai no raikkó. Itará ki goré bóle, hailla no dibo Allah engori etekad hom deriya, basai raké. Rakíle ki baci zagói. Ekkán. Ar hítarare hoiyé de ki, tuáñra zedún lage, hédun háiba de. Zedún lage, hédun loiba de, bec no loiba. Toi baci zagói ekkán. Ar hítara hokkán goijjé. Lamattú ki hoiyé? وما ظلمونا, hítara nuksan no goré añáre. ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ولكن, kintu, كانوا يظلمون أنفسهم. Hítara janore, hítara nofsore, hítara ki goilló? Nuksan goittó, nuksan goijjé de. Añáre hono hítara hono nuksan gori no fare. Nuksan ki loiyóre? Ítarare ki hoiyé? Basai no raikkó hoiyé, tará basai raikké, baci giyé. Te ekkán nuksan. Ar hítara ki goijjé? Bodolare maiggé uwá. Ayat fisóttu aiyóre. Ayat ekká aga fisá ódde eri, aga fisá ódde Kuran Córif hono kissá moksod no uwá. Notija moksod uwá. Hélla kissá aga fisá óile hono ki no? Betal no, borabor asé. Tóile ítara hána ar do maiggíl, hé etebare tará bodola maiggé. Añára monno sóla loi, añárattú ek zat hána loi gom no lar. Añárare mani torhari háibar, moris, fiyas, roón, ín háibar de, hín lage surot gorí do, hén hoiyé do, ya behétor hána, behétor hánar bodola mare niroc hána tará maiggé uwá. Hé etebare tará ekkán zulum no goré, ya ekkán zulum, tará zulum goijjé ekkán. Zoma no rakí dóiye, zoma raikké, baci giyói, yá ekkán zulum, yá zulum hoó né, diyán zulum óiye. Ar ekkán asé, hítarare jihadolla hukum goijjíl. Mane mulko Cámot zaiyóre, Baitul Mukaddas zai, mulko Cámot zaiyóre, tuáñra ki goró, jihad goró, Amalik. Amalike koum ín loiyóre jihad goró en hoil, hítara jihad no goré. Jihadore inkar goijjé. Hé ekkán, te jihadore inkar gorón, yián ekkán zulum. Tará ki goijjé? Zulum goijjé. Diyán ot óiye. Toi arekkán hítarare jihador inkar goijjé dé, e inkar gorónor zoriya hítarare 40 bosór foijjonto moidane Tihima raikké. Wadi Sina zaga zeén asé, yián ammá tará raikké de ho bosór, 40 bosór táa no foitto. Hítara farai giyói, farai bade ferinna koum lockor mori giyói, ferinna mori giyói, Misir azadi ói giyói, to tará ehón farai bade zai faitto. No, zai no fare de kiyólla, tará jihad goitto hoil. Amalika koum hín loiyóre. Hítara jihad goitto hoil de re, hítara manúic de farail hozon. 10-12 zon deba, ek gobilattú uggwá 10-12 zon deba rail, 40 din foijjonto tará héçe accíl. Saiyé hálot ore koum hínor, saádde obosta hóraf, koumor dhoóñr mozbut, ítara hoóde añára ílla no faijjum, hénga agiyó. Toi jihador inkar gorónor zoriya, hítarare moidane Tih mazé Allaye 40 bosór raikké. Kiyólla raikké de, hítarare todrib dibálla, ar hítarattú himmot óiballa, ar hítara zibá niki buzdilor ar nosol uggwá asé, 40 bosór óile ziín juwan asé, híin uddú mori zaibói, híin foijjonto 20-60 bosór ói zaibói, tará uddú mori zaibói. Toi gura gara fuain, ziíne gulami zindigi no deké, noiya ór, hítara juwan óibo, hítarattú himmot óibo, hítara jihad goríbo. Hé to tará todrib dibálla, tomrin dibálla, nosol zibá serfadura mikká aiccé, híba furai dibálla buli, te Allaye taráre 40 bosór foijjonto moidane Tih mazé raikké. Toi jihador inkar no goittó no rakí diya. Hé etebare tarár zulum tará goijjé de. Allaye hoóde añáre tará hono ki no gore, zulum no gore. Ar hítarare fotá gorí ba 40 bosór baade tará de mulke Cam, Baitul Mukaddasore ki goijjé, fotá goijjé tará. Ziti faijjé yián Allah taalaye taráre loi diyé. Asóror tommare, jihad goddé tommare, thaim ekká bel larisé Allaye bilor uore ki goijjé, thóra raikké. Asóror tommare bilore, asóror to ekkán deri mikká rakí ar thaim ekká lamba gorí bil no gala taratari. Jihad goijjé tará. Jihador mare Allah taalaye taráre ki, muluk yiánore zita faiyé. Te héilla mane taráre ki goijjé, Allah taalaye musolman zita faiyé, ki un baade eribo. To zit baade hítarare hore zaito hoiyé, amatta, decán amma zaito hoiyé. To zai baade tuáñra ki no goríba, here din raiya, mane koum ókkol taráre ki zulum no goríba hoiyé. Mane tará zulum goijjé. Zulum gorónor zoriya hítarare Allaye taun biyaram diyé, biyaram ókkol mare, yián mare 70,000 mori giyé hoór. Hé etebare tará ki goilló diya, zulum goilló diya. Yián hoilam. Ar ítara moijjánot mana, háibar de hána, hono mocgul no ówa no forer, ebadot gorí farer, todrib di farer jihador. Te tará to inti maigge, ítara to mocgul ówa no forer, cuguliyot mocgul ówa no forer. E mocgul on, duk goron, toklif goron, yián ekkán zulum. Te tará ki goijjé? Zulum goijjé. وما ظلمونا, hítara añáre hono nuksan gorí no fare, kintu tarár nuksan tará goijjé de. Yián wajá hokkán ki? Ekkán óilde nacúkuri goijjé tará. Dui lombor óilde ki, taráre dola no goittó hoiyé, hána hínore, tará hánare hailla no óibo buli hoiyóre dola goijjé, hín bac ói giyé. Arekkán taráre jihad goittó hoiyé, tará jihador ki goijjé, inkar goijjé, híyanor zoriya taráre 40 bosór foijjonto moidane Tih mazé Allaye raikké. Ekkán zulum, ekkán. Arekkán óilde ziyán mulluk ki ói giyé, fotó ói giyé, azadi ói giyé, híyanor mare koumore zulum no goittó hoiyé, tará zulum goijjé, híyanor zoriya taráttun, tarálla ki biyaram aiccé, tará uddú ki koum hálak ói giyé. Arekkán zulum, tará mana behétor hána fadde re, hínor bodola ma arekkán hána maiggé, hé etebare hána de tomin loibálla, tará to mocgul ówa no, kéti gora óre, al suwa óre, bout kam nai niya, e mocgul on, yián ekkán zulum. وما ظلمونا, hítara añáre hono nuksan no gore, ولكن كانوا أنفسهم يظلمون, hítarare hítara ki goilló de, nuksan goilló de. Yar ekkán hotá zikir goróra. Te yián hítarar burai sifot eriya. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا. Toi واذكر, ar zikir goró. Te yiántun 40 bosór furai baade nosol de hóraf furai giyé, niyam uthí deriya. Ítara jihad gorí, Baitul Mukaddas, mulke Cámore tará ki gorí félaiye, fotá gorí félaiye, ze dec fotá goittó yián eriya, fotá gorí félaiye, fotá gorí baade taráre ki goittó hoiyé, yián golito hoiyé. Te golibar cót, koriyattun, bas kiye ek lombor Baitul Mukaddas. Al Ardul Mukaddasa hoile Baitul Mukaddas nonne zaga yián eri. Ar bas kiye cóor Ariha buli hoó, Ariha hoó de zaga yián murad lor. Ar bas kiye de ze hono ekkán cóor eriya. laalot tayin eriya, koriyattu murad. وإذ قلنا, ar zettót aññí hoiyí, ادخلوا, ó Boni Israil, tuáñra gólogói, هذه القرية, cóor yiánota, icára gorí dahái diri, cóor yiánota. Zaiyóre, فكلوا, tuáñra hoó. Yián uá nái búa, ó tará hána maggí diya, añára torhari morhari saá hoiyí diya, te tuáñra torhari torhari beggún híañt táiba, híañt zaiyóre hoógoi. فكلوا, tuáñra hoó, منها, cóor yiánottún, koriyar torof morjariya, حيث شئتم, ze zaga more tuáñra soó, ziyántu soó yíantu hoó, tuáñrlla mana nái, berai berai háiba. رغدا, faragor sáñte, fárodor sáñte, fárot gorí háiba de, fet búri háiba, fárot gorí háiba. Kintu góli bade ekkán ki asé? Corot asé. Er gólte tuáñrattún zubani cúkuriya gorá foribó, bodoni cúkuriya gorá foribó. Mane, zubani cúkur, bodoni cúkur. Tóile tuáñra zubane zaibar cót, gar sóida gorí góliba. Sóida gorón mane ruku gorí góliba, mane zukí zukí góliba. ادخلوا الباب, tuáñra gólo الباب, doroza bái. Doroza yíanor nam accíl de باب الحطة. Guná maf goré de doroza. باب الحطة. E باب الحطة, e باب الحطة tuáñra ki goríba? Góliba. Góliba diyala سجدا, sóida gorí gorí. Sóida gorí góli fare né no fare? Yáni yíantu murad ركوعا, ruku gorí góliba, ya zukí zukí góliba, yáni Allar etaat gorí góliba diri, naformani hísabe no góliba diri. Tóile سجدا mani niyóri niyóri gólon eri. ادخلوا الباب, tuáñra doroza bái góliba, سجدا, sóidar halotor mazé góliba, zukí zukí góliba. Yián óilde jismani cúkuriya goríba diya. Kiyá tuáñra Allah taala dec ekkán diyé, fotá gorí diyé, yiánor cúkuriyar mazé tuáñra ki goríba? Góliba cót doroza bái, zukí zukí niyóri niyóri góliba. Ar zubaniye cúkuriya goríba. وقولوا, ar tuáñra hoó, حطة, حطة hoói góliba. حطة or maana óilde, ó Allah, añárar gunáre maf gorí de, añárar gunáre maf gorí de, héen hoói góliba. Yián óilde zubani cúkuriya ya. Yáni مسألتنا حطة. حطة ibá hóbor óiye de. مسألتنا uggwá mahzuf asé, yá mubtada. حطة, añáráre maf gorí de héen hoói góliba. Tó gólot dóle tuáñra diyán ham gorot dóle tuáñra aññí ki goríyum? نغفر لكم خطاياكم. Aññí maf gorí diyum tuáñralla خطاياكم, tuáñrar hotá ókkolore, tuáñrar gunáre aññí ki gorí diyum? Maf gorí diyum. Tuáñra bout guná gorí felaiyó, nacúkuri de bicí goillá. Ene ziyán no goittó yían de goillá, Allar etaat de naformani goijjó de goijjó. Tó hín beggún aññí ki goijjó? Maf gorí de felaiyó, tuáñrattú gólibar cót diyán ham gorá foribó. Ekkán óilde niyóri niyóri góla foribó, ar gólibar cót zubane, ó Allah, añáráre maf gorí de, حطة، مسألتنا حطة, añárar gunáre maf gorí de, héen hoói góliba. Mogor hítara ki goijjé, hín lage no gólwa. Tará niyóri niyóri gólito hoiyé, hítara fune góci góci góillo bóle, doroza bái. Ken zissó ya. Te tará حطة hoito hoiyé, tará حنطة، حنطة hoi goille, حنطة في شعرة, héen hoi goille, mane gundum, hore, mane balir mare, héen hoi tará حطة ore ki hoiyé, حنطة hoi bodoli felaiyé. Te zubane cúkuriya no gore, jismani cúkuriya no gore, tará aró ki goijjé, zid goijjé. حطة no hoiyóre حنطة hoi de kiyólla, tará kétillar fuain accíl, tará bade kéti goittó, etolla. Te Allaye hoódde, tuáñra e diyán ham goródde óile aññí ki goijjúm? نغفر لكم خطاياكم, tuáñrar hotáre, tuáñrar gunáre maf gorí diyum. Yián ekkán, ítara zudi gólibar cót niyónir gólodde óile, zuban zudi حطة hoódde óile, Allaye maf gorí dibo diya. Ar ziín hás hás bonda ókkol asé, ehésani gorí ókkol asé, neki gorí ókkol asé, iín baade aró hás bonda ókkol nái niya, neki gorí ókkol, hítarar aññí nekire aró barái diyum. وسنزيد, añí barái diyum, al-muhsinina, neki goróinna ókkolore, bálai goróinna ókkolore añí barái diyum. Toi itará ki goilló? Uzana aró ki goijjé? Lofzore bodoli félaiye. Yián hoór Allaye. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. Ítarare ze zubane حنطة hoitó hoiyé, híbare bodoliyóre حنطة hoi goillé tará. Tará niyór niyór goillé hoiyé, tará fune goijjé goillé. Yar sinare than gorí goillé, sinare than goríyóre, sina muúmikká di, uggúa mani godda dhoilla gorí daba daba goillé. Te Allah yián hoó diyé, فبدل الذين ظلموا, bodoli diyé, yián to بدل, mana hoillor, فبدل الذين ظلموا, bodolilé الذين ظلموا, o manúic ó zine zulum goijjé, yáni Boni Israil zalem eriya. E zalem ókkole bodoli félaiye, قولا, koulore, حنطة, koul ibare bodoli félaiye. Ki loiyóre? غير الذي قيل لهم, ubar gair ziba hoó giyé, لهم, hítaralla. Hítaralla hoó giyé, híbar gairore bodoli de. Hén óile mana hoillor, حنطة hoó giyé, حنطة or gair uggúa lofzo aiccé, e lofzo híbare bodoli de, حنطة gairore, tóile haré no bodole, حنطة no bodole, mana hín lora. Te añára te ki gorá foribó? بدل mana ibare تبدل mana lowa foribó. Babe tafilore babe tafaul mana lowa foribó. Héttan bodola mare loiye de. Bodolile de no, bodola mare loiye de. فبدل الذين ظلموا. E zalem ókkole bodola mare loiye, قولا, uggúa koulore. En uggúa koulore, غير iba sifata. قولا mousuf, غير sifata. En uggúa koulore loiye, غير, ze koul mugayir. الذي قيل لهم, ziba hoó giyé hítaralla, híbar mugayir uggúare, híbar gair uggúare, hoó giyé de híbar gair uggúare bodola mare loiye, híbar gair bodola mare loiye. Bodola mare loiye. فبدل الذين ظلموا, zalem ókkole bodola mare loiye, قولا, en uggúa koulore loiye de, ze koul, غير الذي قيل لهم, hítarare hoó giyé híbar mugayir, híbar gair. Híbar hélaf. Hínda loiye de. Héngole mana ói giyé. Toi tará loi félaiye, loiyóre Allaye ki hoijjé? فأنزلنا, añí nazil goijjí, على الذين ظلموا, o maincór uore zine zulum goijjé, e Boni Israilor uore diya, رجزا, azab, من السماء, asmanottún. Hítarattún zai foóñsiyé goi, foóñsiyóre ek kualma taun biyaram aiyóre, 70,000 manúic ek kualma fúrai giyé. Uá 70,000, yá 70,000 fúra de cúde, nahor manir zoriya. رجزا, yani azab, من السماء, asmanottún. Kiyólla? بما كانوا يفسقون, ba sababiya. Hítara etaadottún niyoli giyói de yíanor sababe. Fusukor mana óilde خروج عن الطاعة, etaat nelon. بما كانوا يفسقون, ma mosdoriya. Hétore بسبب فسوقهم eriya. Hítara etaadottún niyoli giyói de yíanor sababe asmanottún Allah ki diye? Azab diye. E azab tarare hálak gorí félaiye, ekku hodún 70,000 tarare hálak gorí félaiye. Ó foila hoi félai de ayat ibá era. Yá niyamotor hotá hoór. وإذ استسقى موسى لقومه. Wai atifa, اذكر نعمتي. Zettóma faní nafar, Allah Musa aláihissalamore hoiyé, añára faní ekká zuzu gorí de, Allattú dua mago. Te Musa aláihissalam Allattú dua maigge, te Allah Hajar ibá ammar faní, fattór ibá ammar bari maitté hoiyé, bari maijjé de 12 kobila accíl, 12 kobila, hándan guccí accíl, e 12 kobilalla buli óre, 12 ki neille, cocma neille, yani nol neille. Sari fittá accíl, edda tinnó tinnó óile giyói giyói, tinnó tinnó óile 12 milibo. Tin, sair tine 12. Tó ze kobila, ze hándan accíl, hé hándan ólla alga alga accíl. وإذ استسقى موسى لقومه. Ar zettómmare maiggé, faní maiggé, Musa alaihissalame لقومه, nizor koumolla. Héttommar Allah hoódde aññí hoiyí, فقلنا, aññí hoiyí, اضرب, ó Musa, bari mar, بعصاك, tor lari loiyóre, الحجر, fattór gán bari mar. Fattór yó kuhé turuttú ainné, yá Adom alaihissalam ainné, yá fattór zibá niki hool dail goi híba. Tóile اضرب, ai Musa, bari mar, بعصاك, tuáñr lari loiyóre, الحجر, fattór bari mar. Maitto hoi mottor Allar nobiye bari maijjé. Yián mahzuf diri. Tóile ضرب موسى الحجر، ضرب موسى الحجر. Tóile Musa alaihissalame hajar ki goijjé, bari mari félaiye. Maijjé mottor فانفجرت, mani fuitte, yani faní jari óiye goddiriya. Honókkan to aijke bongo niyalo dua infijar óiye, jari óiye. فانفجرت, tóile jari óiye, منه, fattór híbattún, اثنتا عشرة عينا, 12wa cacma, 12wa nol. 12 gobilar lariya. قد علم كل أناس مشربهم، mashrab, mashrab, yani isim zorob siga eriya, fibar zaga eriya, maf'al, mashrab. Tóile gáñthi eriya. Hítarar gáñthore fottí zone zani faijjé. Yá to zanai diyé, 12 kobilare, ibá tuáñrar, ibá tuáñrar, ibá tuáñrar, ibá tuáñrar talim diyé, híya tobiyi elóm hísabe zar gótte zaiya dóijjoi. Tobiyi elóm, elmo tobiyi. قد علم, yakinan zainné, كل أناس, fottí maincé, yani fottí kobilar maincé, kiyóre zainné de, مشربهم, hítarar gáñthore, yián ki tobiyi elóm hísabe zainné. Te Allah hoóide yala, كلوا, hó tuáñra, monnó solwa hó, واشربوا, tuáñra fiyo, fattór faní, faní hó. من رزق الله, Allar rizikottún. Allar diya rizik tuáñra hó ar de fiyo. Cánti gorí táko. Yián no goijjó ya. ولا تعثوا, tuáñra fosad no goijjó. Fosad gorí gorí fosad no goijjó. Yián mani tuáñra ezon harahari no goríba. Fosador maana de beci asé. Ziyán niki cíyar baáre goré, ziyán no goittó, yián gorón, yián óilde fosad. ولا تعثوا, fosad no goijjó, fosad no felaiyó, no felaiyó, fosad bair no goijjó, fosador efca no goijjó, fosad no felaiyó, في الأرض, zominor mazé, مفسدين, fosad goróinna wala óiyore. Tóile عثا يعثو, لا تعثوا mane fosad gorón, مفسدين ki gorón, fosad gorón. Ibá óilde hále muakkad, hále muakkad buli hoó inore. Tóile مفسدين hál waki idúa. ولا تعثوا, tuáñra fosad no goijjó, في الأرض, zominor mazé, مفسدين, fosad goróinna wala óiyore, hálot tarjama ariya. Iya arekkán hotá, areggúa ayat. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Tóile ya Musa alaihissalatu wassalamore hoódde ki, añára ek zat hána, ek kisimma hána, añára sobor no goijjúm, añáralla areggúa hána do buli maiggé dé ayat ibá iyera. وإذ قلتم, ar zettómmare tuáñra Boni Israile hoiyó, يا موسى, keén hoiyó, ó Musa, héen gorí hoiyó. لن نصبر, añára thotúle sobor no goijjúm. على طعام واحد, ek zat hánar uore, ek kisimma hánar uore. Fottí din monnó solwa addúa, yían uore añára kintu marra, thotúle añára sobor no goijjúm. Toi tuñí ki goró? فادع لنا, dua goró añáralla. ربك, tuáñr Robor hañsé. Tuáñr Robottú añáralla ki goró? Magó. Magó dóile tuáñr dua de hámaká kobul goríballa. Te ki goríbo? يخرج لنا, niyolai dibo añáralla. Allaye niyolai dibo añáralla, añárar faidalla. مما تنبت الأرض, ó cizor bútottún ze ciz تنبت, tulé, niyolai de, الأرض, zomine. Zomine ziín tulé wa, zomine niyolai de, híin Allaye niyolai dibo. Tóile min ma, maye mousular ki goré, tofsir goré, boyan aiyér. Min baqliha, zominor ki, tarhari ókkol. Ha de morja arof. Wa qiththaiha, e zominor hoóñra ókkol, hoóñra, hoóñra. Wa fumiha, hé zominor gundum, kiyé gundum hoiyé, ar kiyé gíu buli hoiyé, ar kiyé roón buli hoiyé, roón, roón. Wa fumiha, hé zominor ki gíu gundum. Wa adasiha, hé zominor dail, adas, dail eriya. Añára dail hái de, dail dana eriya. Wa basaliha, hé zominor fiyas. Húlasa, ar ki beci no honiya, mani zikir goijjé de eriya. Añárare ín niyala dibolla, Allattú ki goró, dua goró, Allah niyala dibo. Toi ya Musa aláihissalam odde ói niki? Toi Musa aláihissalam tarare ekka buz der. Buz bout dhikka diye, iín mani asani hána, tuáñrattú mocgul ówa no forer, duk gorá no forer, ar tuáñra hána iín, illa hána hoódde óile, tuáñrattún todrib dibálla, training dibálla asan óibo, ebadot goitté asan óibo, hána firi gorá no foribó, tuáñrattú jihad gorá foribó, mondu zaiyóre, e jihadolla tuáñra toiyari goró, ebadot goró, karate cíko, todrib do, héne buz to dibo. Ítara buz do hone no mane. Boni Israil de get. Mane añára diya foribó en hoibo. Te Musa aláihissalam hoódde, qala, Musa aláihissalam hoiyé de, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Ziín beci behétor asé, behétorore ki goríyore, no loiyóre tuáñra adna hodún cis, híin tuáñra loibálla soór niki? Tóile atastabdiluna, tuáñra bodola soór niki? Alladhi huwa adna, ziín beci góthiya, niroc, har mukabalar mazé, billadhi huwa khair, uúnor mukabalar mazé, ze hána ki khair, beci behétor, ziín beci behétor hána asé, híinor bodolar mazé tuáñra niroc hánare tuáñra soór niki? Tará hoibó, ói añára ín sair, añárattú ín háwa forer, añárattú ín háite, ar háite mon no hoór, héen hoiyé. Tóile thík asé, tóile giya goró, ihbitu, tuáñra lami zo. Misra, ze honó cóoror mazé. Baáz ki hoódde Misir murad, ar baáz ki hoódde ze honó ekkán cóor murad. Ihbitu, tuáñra zogói, lamo, Misra, ze honó ekkán cóoror mazé zo. Mane cóor yián icára gorí dahái di, fólna cóorot zo. Ihbitu Misran, tuáñra Misiror torof zogói, honó ekkán cóoror torof lami zogói. Zodde óile, fa inna lakum, hak ekinan, lakum tuáñralla, ma sa'altum, ziyán tuáñra sual goró, yián faiba. Tuáñra ze cíz niki háito só, cíz yián faiba, ziín lagaiba, híin uribo, híin hái fariba. Zattú ziín mone híin hái fariba tuáñra. Te yar zohón óibo. Te Allaye hoódde, ei tará yar nahórmani gorá cúru goijjé né, nahórmani cúru óibo. Mane tará hána ibá no háiyore ar uggúa háibo, tará bodola no magíte bodola maiggé. Te ya Allaye hoódde, wa duribat alaihimudh dhillatu wal maskanatu. Wa duribat, mar foijjé, alaihim, hítarar uore, Boni Israilor uore, zillat de maskana. Zillat mane beizzoti, izzotor mukabelar mazé zillat diya. Maskana, tuangaror mukabelar mazé goribi, fokiri. E fokiri adde goribire ítarar uore dhali diya giyé. Duribat, dhali diya giyé, duribat, muslot gorá giyé, duribat, hítarar uore mar foijjé, odde mar foron, odde marar mana, tin mikká loi aiccí. Wa duribat, mane dhali diya giyé, alaihim, hítarar uore, az-zillatu wal maskanatu, zillat adde maskanare. Zillot keén zillot? Ítara Allar nobir zomanar mazé jizya dito, tax dito, tax diyóre tákito duwa ekkán. Ar ítarattú honó ekkán hókumot nái. Hókumot nái mani, hókumot óileyo musolmanor noóile isai ókkolor, ítara de, ítara nasarani, ítara de giya, yuhudi. E yuhudi zin asé ine nasarani, isai ókkolor hókumotor matahát táke duwa. Yíaye Filistin soladde, hóde Isaye Amerika, Bortaniya, tarár matát tái solai faredde. Ítarar musáda no faile 5 sekend tái no faribo, hótom ói zaibo. Te tará bóle zilla, zilla mane ekkán beizzoti surot óile ki, hítarattú yá ki diya foijje, jizya diya foijje, teks dita foijje. Ar duniyar zindigi bór tará arzonor mahkum hísabe tákibo de, hákem hísabe no tákibo. Yá hákemor cókol mikká lagileyó hákikotor mazé tará arzonor mahkum, arzon hotá motó solodde, mahkumor cókol. Tóile zatarattún dec nái, hítara ki beizzoti, tarattú ki beizzoti, tarattú beizzoti mare tará. Héto bóle zilla óibo. Ar maskana, hítara goribi, gorib. Ar kissú maldar táileyó, tuangor óileyó, foicá hori tákileyó, hítara, yáni hókumotor dhore, ke tará mahkum dua, hákem ókkolor dhore, tará ín zahér no gore. Ar hítara bokíl adde lalsí ónor zoriya tará cókolottún gorib hísabe bair ó. Ar maincór nozdikor mazé tará beci hóraf no né. Maskana. Wa ba'u bi ghadabin minallah. Arekkán azab, yá diyan diya azab, ekkán zilla, arekkán maskana, goribi, fokiri. Wa ba'u, ba'u mane louti aiyón. Wa ba'u, ítara firi aiccé. Hítara ki aiccé? Firi aiccé. Hoikká firi, hoikká aiccé de, bi ghadabin minallah, Allar gozobor ikká. Aiccé huntún? Mane, aiccé de zillat de maskanat, yáni tará zekkán izzot accíl, izzotottún firiyóre, tará zekkán tuangori accíl, tuangorottú firiyóre Allar gozobor ikká aiccé. Tóile wa ba'u jama muzakkar gaib. E Boni Israil hítara firi aiccé izzot adde tuangor izzotottún bi ghadabin minallah, Allar gozobor ikká. Tóile wa ba'u, ítara louti aiccé, firi aiccé, bi ghadabin, guccá loiyóre, gozob loiyóre, minallah, Allar torfottún. Ín kiyólla óiye de yían boyan gorér. Zalika bi annahum, e mani tará to zillot, maskana, gozob, e tinnán ciz óiye de kiyólla, zalika hín etolla óiye de, bi annahum, hítara hákikotor mazé, kanu yakfuruna, naformani goittó, no maintó, bi ayatillahi, Allar hákamore, Allar hákamore inkar goittó, no maintó. Yá ekkán. Arekkán ki goittó? Wa yaqtulunan nabiyyina, nobi ókkolore ki kotol goittó? Bi ghairil haqqi, nahok, nahok nobi ókkolore ki goittó? Kotol goittó. Nobi beggún hono kotol no gorí yá, kissú kissú óiye de eriya. Te yala nobire kotol kiyólla goittó de, inkar kiyólla goittó de, yían boyan gorér. Zalika, yían etolla yá, bima asaw, ítara naforman accíl, wa kanu ya'tadun, hítara hótor uore no accíl. Ahkam zeddúr hoiyé, híyanor uore no tákkil. To zalika, yían etolla yá, bima asaw, e basa óibiya, ítara naformani goijjé, naforman accíl, ítara hotá no maintó, wa kanu ya'tadun, ar hítara hótore tajawuz goittó, córi hókumore no maintó. E diyan sababe tará ki goittó de, e naforman, e ayat, Allar ayat ókkolore, Allar hákam ókkolore inkar goittó, ar nobi ókkolore kotol goittó. Ke tarár bútore ruh dhukiyé, hítara zekkán niki gumrair burair zoriya, hítarattún zekkán etaat gorá foittó, híyanore sorkoci ma bodoli de félai tará. Etaatore sorkoci ma tará nize bodoli de félai, bima asaw, sorkoci ma bodoli de félai. Ar tamam hód ókkol tará báñgiyóre, gumrair legamore tará dóri félai. To incállah, eddúr Allah toufik dile, ammá to doros ar goi cúru óibo de.